Abu Ammar Jununi, Commander in Chief, Arakan Rohingya Salvation Army. Añí kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Acá gorír añí ze taráre hotá hín hoóir, tará bicí cúndor goríyóre hín buzí faribá buli. Sobse foila añí Bangladec gobormentoré hoiyúm, onorár cúkuriya, onorá añára Rohingya koumoré zibá sóoinlo kemor mazé hídmot gorór, sárvis dór, beca beci cúkuriya. Toi yá baade arekkán yián zanaitó sair, yar age yó hoilam añí onoráre, onorá zodi onorár decoré zodi tabletor zodi fak rakító sódde óile, onoráttú buzí raká foribó, onorár bútore ziín niki ofisar ókkol asé, dipart ókkol, part ókkol endilla asé, ek parte zodi tabletoré furaitó sádde óile, arek parte onorár kessú part zetará niki tabletoré furaitó nosár, toi ziyánor zoriya niki Bangladecor mazé tablet am ói zargói, bekkún Rohingya koumor gar ói zargói. Toi ótolla añí acá gorír, onorá ziín niki onoráre híndilla mafiya dóilla manúic ókkol asé, ofisar ókkol asé, iínoré onorá saibá buliyóre. Yá baade Bangladec gobormentor arekkán hoiyúm, onorá Borma gobormentoré zendilla niki ar biccác za tákkila, biccác nozaiyó. Ibá zalem militari goborment, ibá biccác zade goborment no, hámica dúka diyé, yar age yó dúka dil, muúntu yó dúka diyat táibo de. Repatriation honódin nogoríbo, dóilla bodóilla íte bahana ókkol banaibó, onoráre bírat táibo, onoráre buz diyat táibo de. Ótolla onorá uggúa special militari uggúa endilla uggúa giyalo de, ziyánor zoriya niki Rohingya koum firi zai fare de, firi ai fare de nizor decor mazé, ar onorár matáttu musibot, perecani homi zagói de yián. Añí Arkanor mazé dóilla bodóilla, Rohingyar dóilla, oinno zetún niki koum ókkol asé, ethnic koum ókkol, hár uggúa koumoré yián zanaitó sai. Rohingya koum hoóde ibá Arkanor uggúa national citizenship wala koum, asli bacinda koum. Rohingya koume honíkkar zulum nogorér zetok, Rohingya koume hámica zulum háiye de. Ótolla buliyóre añí fura zedún niki koum asé bekkúnoré hoóidde, añárar torfótti, Rohingyar torfótti bekkúnolla salamoti asé, añára honíkkar zulum nogoríyum, zulum nogoríyo, nogoríyum. Ótolla zedún niki koum asé bekkúnottú zani raká foribó, añára Rohingya koume sirif nizor hókolla zalem militari goborment loiyóre lorai gorídde. Yiánor mazé onoráttu añáráre biccác raká foribó. Eçé añí arekkán hás goríyóre Rakhain Mog ókkolor hoiyúm, onorá yián zani raikkó, onorá zendilla niki Arkanor zominor hókdar buli hoó, Arkanor zominor asli bacinda buli hoó, Rohingya koum ó Arkan, Rohingya koumor asli bacinda. Toi házar házar 1200 bosór agor bacinda, házar házar furana koum Arkanor zominor. Toi ótolla tuáñrattú yián zani raká foribó. Tuáñra Mogor zendilla hók asé Arkanor zominor mazé, Rohingya koumor endilla hók asé Arkanor zominor mazé. Ótolla yián bicí behétor óibo de, zendilla niki tuáñrattú Bormaye hók loi félaiyé, añárattú yó hók loi félaiyé. Tuáñra nizor hókolla lorai gorór Bormar hélaf, añára yó Borma gobormentor hélaf lorai gorí. Ótolla dini parti zodi Borma militari gobormentor hélaf lorai gorí de óile ibá behétor óibo de. Tuáñra Rohingya koumoré zulum goríbolla no maifó, Mog koumoré hoóidde, toi zulum goródde óile híyanor mazé añárattú ocánti lagibó, yián cúndor noóibo. Yá baade añí Borma zalem militari gobormentor hoóir, tuáñra buzí zogói, tuáñra zendilla niki fura decor mazé mar hoór, mar hondilla hoór yá zani faijjó né? 2016 mazé ARSA Rohingya, Arakan Rohingya Salvation Army ye special operation cúru goijjé baade lóti fura decor mazé operation cúru ói giyé tuáñrar. Buzí faijjó tuáñra, Arakan Rohingya Salvation Army ye operation zettóma cúru gorí diyé, fura decor mazé tuáñrar operation cúru ói giyé. Zedún ethnic koumor tuáñra hók no do, fura decor mazé zedún niki koumor hók no do, tuáñrare hár mikká maribó. Ótolla tuáñra Borma zalem militari goborment fúni loiyó, zani loiyó, Arakan Rohingya Salvation Army tuáñrare hámica marat táibo, zetín bar niki hók no fa. Toi ótolla tuáñra buzí zogói, Arkanor mazé zedún niki hókdar asé Arkanor, ítarare ítarar hók dibálla toiyar ói zogói. Toi noóile zaga zagar mazé mar hát táiba tuáñrare. Añí e hotá hoiyóre añár hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum.